Zihlobo nani zalamane zomzi wakowethu, ngale ntsasa ndivumeleni ndinothulele imbali ngobomi bukatata uZolile Mseswa. Le mbali icholacholwe likhaya yaze yatshicilelwa ngovelwano olunzulu ngumzi wabangcwabi uKamva Lethu Funerals. Yazini ukuba uYehova nguThixo yena, wasenza yena asisithi. Singabantu bakhe nezimvu ezaluswa nguye. Utata uZolile Mseswa walibona ilanga ngomhla we-12 kuCanzibe ngonyaka ka-1975. Eli tyendyana lakwaNcamane lizalelwe kwilali yaseBholani kwisithili saseSajonisi. Ezalwa ngutatomkhulu uMtshanda Mseswa kunye nomakhulu uMavalukhalo Mseswa abangasekhoyo. Umntu waba ngumphefumlo ophilileyo. Esi sizukulwana sikaSukude sifunde amabanga aphantsi eHlamvana Junior Secondary School waze wayokwenza aphezulu eMthweni Senior Secondary School. Uyixelengele inyama amphesajonisi. Waphuma waya eMonti kuba kaloku umntu ukhangela amadlelo aluhlaza. Uye wabuyela kwidolophu yaseMthatha nalapho angakhange onele, waphuma waya kwelaseRustenburg. Uye waphandlwa yintyantyambo kwigadi yolokothwayo egama linguLisakhanya Mseswa, baze balizwa ngabantwana ababini. Sazise kanye ukuyibala imihla yethu. Usutywe kukufa ngomhla we-24 zikaFebruwari 2026. Ushiya ngasemva udade wabo, nkosikazi yakhe, abantwana bakhe kunye nomzukulwana omnye. Lala uphumle Ncamane, xhaphazela, Mdindi, Sukude, bhalela, sizohlala sikukhumbula. Ngokuba ubumnyama buyedlula kwaye ukukhanya okuyinyaniso sekubonakala.